Миңә ебәрһең. Әле аңғыра микән? Был быйылғы ғына микән әллә? Aa, күмәкләшеп. Ана нимә тип ҡарайым да. Мин ҡапыл үтеп барғанда ғына Баҡыр ғына. Ул ҡурҡыныс әллә ҡалатып ҡараһа. Тотоп ҡара, йомшаҡ ҡына һымаҡ. Эх, икмәк. Исмағам, бер нәмә лә юҡ шул. Хорошо, ысынлап та берәйҙән килеп китмәһәләр. Заповедникҡамы берәй нәмә лә юҡ. Тағын әллә нимә табып алды. Сәтләүек ашамайым. Әллә шуны ысынлап та. Сәтләүек ашай йөрөй. Тағын да килделәр тейен. Машина менән киләләр, төшөп ҡарайҙар. Бында ни? Мамаши нету. Хлеба нет там у тебя, сутельный. Надо покормить. Ну, он маленький. Бер нәмә лә юҡ.